Шкулсенче пур, халӗ ача сачӗ ҫумӗнче те ӗҫлет. Сӑмах кану центрӗсем пирки пырать. Ахаль сӑмахпа каласан лагерьсем ҫинчен. Вӗсем паян Шупашкарти 25 пӗрлешӳре уҫӑлнӑ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Клянемся делать по утрам зарядку и заниматься спортом. Клянемся! Ку ачасем пӗрремӗш кунтанах хастар, вӗсем савӑнӑҫлӑ. Авӑн уйӑхӗнче вӗсем парта хушшине ларӗҫ. Халӗ вара тӑван ача садӗнче кулаҫҫӗ, хӗпӗртеҫҫӗ. Пӗрремӗш активлӑ кану центрӗсем 7 ҫул каяллах уҫӑлнӑ. Вӗсем иккӗн ҫеҫ пулнӑ. Шупашкарти 130-мӗш ача садӗнче 3 смена йӗркеленӗ. Унта 15-20 ача. Эпӗ центрта ӗҫлетӗп ачасемпе пӗрле. Кашни кун пирӗн тӗрлӗ мероприятисемпе тухӑҫлӑ иртет. Тӗрлӗ мероприятисем иртеҫҫӗ, экскурсисем ирттеретпӗр ачасемпе. Ҫавра сӗтелсем, вӑйӑсем. Кӑҫал активлӑ кану центрӗсенче пӗр пин ытла ача ҫӳрӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва пур енлӗ аталанма майсем туса памалла. Ҫак тӗллевпех республикӑра «Аслисем ачасене» акци пырать. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарта ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗ ҫумӗнче спорт лапамӗ хута каймалла. Акцине кашни ҫынах хутшӑнма пултарать. Ӑна тума сенкер экранти QR-код тӑрӑх укҫа куҫармалла. Акци ҫулталӑк вӗҫӗччен пырӗ. Ачасемшӗн тӗрлӗ кӑсӑклӑ вырӑнсем нумай пулӗҫ.